Insyaallah forum ini bukan hanya sekedar menjadi penguat dan perekat silaturahmi antar pelajar di perantauan, tapi juga menjadi tempat untuk membangun relasi masa depan, berbagi ide, gagasan, solusi dalam sebuah masa yang penuh tantangan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengucapkan selamat atas terselenggaranya Halal Bihalal Virtual Persatuan Pelajar Mahasiswa dan Pemuda Sulawesi Tengah Jabodetabek. Insyaallah forum ini bukan hanya sekedar menjadi penguat dan perekat silaturahmi antar pelajar di perantauan, tapi juga menjadi tempat untuk membangun relasi masa depan, berbagi ide, gagasan, solusi dalam sebuah masa yang penuh tantangan ini. Sekali lagi selamat halal bihalal, salam hangat dari Balai Kota. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengenal banyak tokoh asal Sulawesi Tengah yang berkiprah dan berkontribusi besar untuk Indonesia, khususnya di DKI Jakarta. Mereka telah menjadi bagian dari pembangunan dan kemajuan bangsa ini sejak zaman kemerdekaan hingga kini. Saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, serta selamat dan sukses atas halal bihalal yang diselenggarakan oleh Persatuan Pelajar Mahasiswa dan Pemuda Sulawesi Tengah di Jabodetabek. Semoga acara ini dapat menyambung tali silaturahmi antara para pemuda kebanggaan Sulawesi Tengah di tanah rantau. Saya yakin para pelajar, mahasiswa dan pemuda Sulawesi Tengah akan terus solid dan memberikan sumbangsi positif bagi masyarakat, terutama di DKI Jakarta. Terima kasih. Salam hormat saya untuk keluarga besar Persatuan Pelajar Mahasiswa dan Pemuda Sulawesi Tengah di Jabodetabek. Saya Ariza Patria, Wakil Gubernur DKI Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Sandiaga Salahuddin Uno, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim, serta mengucapkan selamat dan sukses atas halal bihalal yang diselenggarakan oleh Persatuan Pelajar Mahasiswa dan Pemuda Sulawesi Tengah di Jabodetabek. Semoga acara ini dapat menyambung tali silaturahim antara para pemuda kebanggaan Sulawesi Tengah yang ada di tanah rantau. Sukses, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nilam Sari Lawira, Ketua DPRD Provinsi Sulawesi Tengah, mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, serta mengucapkan selamat dan sukses atas halal bihalal yang diselenggarakan oleh Persatuan Pelajar Mahasiswa dan Pemuda Sulawesi Tengah di Jabodetabek. Semoga acara ini dapat menyambung tali silaturahim antara para pemuda kebanggaan Sulawesi Tengah di tanah rantau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Mulyono SE AKMM selaku Sekretaris Daerah Provinsi Sulawesi Tengah mengucapkan selamat atas terlaksananya halal bihalal Permuda Sulteng Jabodetabek di Jakarta. Semoga dengan terlaksananya halal bihalal ini dapat mempererat tali silaturahmi antar anggota. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.